Mirando cu turismo ta e pilar principal economico, nos ta hopi importante cu tin mas inversion tambe den e comunidad local y asina nos ta hopi contento cu nos por kick off e acuerdo aki awe. E enfoke di e acuerdo tambe ta ariba cuater programa principal, cual mi a comprende cu Ronella tambe splica un tiki mas di tambe. Enfoke ariba participacion voluntario pa medio di Aruba Volunteers, tambe Youth After School Programs, tambe e parti di Corporate Social Responsibility y evento na bario, corecto. Manera bo ta wak, ta diferente area cu nos ta focus riba dje, mi ta kere cu ta hopi importante pa mobilisa varios organisacion, varios hende den diferente bario pa medio di e colaboracion aki. Ta un colaboracion pa 2 aña y nos ta gradici na prome lugar ATA, pero tambe indirectamente nos ta gradici gobierno pa e confiansa. Nos ta kere nos ta bay haci un bunita trabou aki na y nos lo informa e comunidad. Pa Aruba Tourism Authority ta un honor pa nos por yega e punto aki. Nos ta reflehando awor y ta un trayecto cu a inicia algun aña pasa. Pues e intencion di tin colaboracion cu SEDE no ta algo nobo, ta algo cu nos a bin ta evalua na varios ocasion, pues ta aun mas bunita ora cu despues di asina un esfuerso, bo ta yega na tin un palabracion y por formalisa esaki. Esaki ta importante pa ATA, den parti di nos plan pa 2026, pero tambe nos plan corporativo multianual como oficina di turismo, nos tin delinea acuerdo estrategico cu diferente socio. E acuerdo estrategico aki ta un manera pa ATA eleva su esfuerso pa riba diferente area, incluyendo proteccion di nos naturalesa y medio ambiente, pero tambe preservacion di nos cultura y promocion di esaki, pero tambe por pensa aki riba acuerdo cu instituto den sector di educacion, unda cu colaboracion asina aki por permiti nos tambe pa duna un man pa forma e sigur forsa laboral cu ta necesario den nos sector turistico. E un momento hopi special, nos ta contento awe mainta di por ta presente pa sostene iniciativa cu ta eleva e experiencia di bida di nos hendenan, pero cu tambe ta percura cu prosperidad, cu nos modelo turistico ta crece pa nos, ta yega bek den nos comunidad a traves di iniciativa cu ta wordo tuma pa ATA y SEDE Aruba, di cual cu nos como ministerio sigur ta sostene. Nos modelo turistico ta un modelo cu ta provee prosperidad pa nos pais, e motor di nos economia, e curason di nos economia, nos tin cu conserva e modelo tal cual cu nos ta utilisa como instrumento pa inverti den calidad di bida di nos hendenan.